Şaka yapıyorsun değil mi Leyla? Keşke. Keşke şaka yapsaydım. Benim tanıdığım Ahmet amca yapmaz böyle bir şey. Yaptı. Söz vermiş. Ben küçükken, minicik bir bebekken. Vay be. Adam bir de Fransa'dan geldi. Ya duyda inanma. Merak etme, ben izin vermem. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Hangi çağda? Ne zaman geliyormuş? Akşama. Çok az bir vaktimiz kaldı Selim. Ben gidip babanla konuşacağım. Bahçede. Raşit babayla oturuyorlar. Koş. Tek umudum sensin. Kurtar beni Selim. Koş. Ah. Çekilin elinden. Bizde Ahmet Bey modern, ileri görüşlü biri sanmıştım. Yazık be. Aa, niye öyle diyorsunuz? Bence kaçmaz bu fırsat. Zengin koca. Tamam. Kahvelerini yap şu adamların. İçine tamam. De biraz fare zehri ek. Tamam. Şaka yaptım kız, şaka. Geliyor. Aman bir falso vermeyelim. Merak etmeyiz. Ahmet amca, Leyla'nın anlattıkları doğru mu? Pardon, ne anlattı size? Tanımadığı bir adamla evlendiriyormuşsunuz. Evet. Senin için bir sakıncası mı var? Babam bitti, bir de şimdi sana mı laf anlatacağız? Evlendiriyorum. Buldum bir... siz nasıl diyorsunuz monşer? Hayırlı bir kısmet. Hayırlı bir kısmet. Bağlıyorum kızımın... Başını. Başını, yaşa, başını. Sen bu soruyorsun bana. Seni dizimizde büyüttük, mösyö oldun, adam mı oldun başımıza? Yeter. Size inat vereceğim kızımı. Bitti, paylaş. Ahmet, sakin ol. Çocuk kötü bir şey demedi. Moşer, ben sana oğlunu neden evlendiriyorsun diye soruyor muyum ha? Onlar farklı. Birbirlerine aşık. Değil mi oğlum? Konu ben değilim şimdi baba. Pardon, aşıkmış. Biz ne aşklar gördük iki günde biten. Hem benim prensesim akıllı kızdır. Zamanla kocasını sever, belki aşık bile olur. Siz bu çağın adamı mısınız Ahmet amca? Selim. Bak Mösyö, ben söz verdiğimi biter. Hem kızımın ölmeden mürüvvetini görmek istiyorum. Bir baba olarak hakkın değil mi bu benim canım? Hakkın? Hakkında kızın pek gönlü yok gibi azizim. Zamanlı olur, pardon. Bakalım adamcağız Leyla'yı beğenecek mi? Oh, adam bile beğenirse. Ne? Leyla'nın söz hakkı kalmadı yani Ahmet amca. Kusura bakmayın ama meraktan soruyorum. Acaba siz Fransa'nın hangi köyünde yaşıyorsunuz? Paris'in göbeğindeki Eiffel Kulesi'nin hemen yanındaki köyde yaşıyorum. Ya hadi be. Leyla, Leyla. Efendim babacığım. Çabuk eve. Burada daha fazla hakaret dinleyemem. Ama... Ahmetciğim, yanlış anladın. Dur, daha fazla kızdırmayın beni. Hadi yürü. Yürü, hadi. Yürü. Ağlama, yürü. Görüyor musun başımıza gelenleri? Ama sen de çok ağır konuştun çocuğum. Az bile konuştun baba. Bence de. Haklısın. Az bile konuştu. Helal sana bu yollara git baba. Sesin mur-